Сынтәа ианвар 5 рзы иҟалеит даҽа рыцҳара дукгьы. Гал араион Ԥаԥанырхәа ақыҭан инхоз Ҷалариаа рыҩнаҟны иҟалаз амцакра иахҟьаны хәҩык ахәыҷқәа ҭахеит. Ҳҭыхратә гәыԥ атрагедиа ахьыҟалаз аҭыԥ иаҭааит. Даара арыцҳара ӷәӷәа ҟалеит, ахәыҷқәа 8-мзи 8-шықәсеи зхыҵуаз хәҩык ахәыҷқәа аҩны амца иалаблит. Ҳара ҳахь аслужбахь Гал информациа ҳмоуӡеит, ара Ингургес ааигәоуп, авара ҿыцқәоуп, уиаҟара 10 минуҭк рыла иааит уатәи аслужба. Аха аҩны амҿы иалхыз аҩнын, ирласӡаны амца аҽеибанакит, ахәыҷқәа алымгакәа аӡәгьы ианааи зегьы ибылхьан. Нас ара ижәбоуп, иара иахуҳәаауа ҳәа акгьы ыҟам. Анду лҟны акәын ахәыҷқәа ахьыҟаз, ани аби аҩны иҟаӡамызт. Егьыс нас, егьырҭ аслужбақәа ишыҟалаз, иҟалаз иҵегьы аҭҵаара иаҿуп. Ҳара иахьынӡаадыруала, амца ахьықәылҵоз, былтәы иақәылҭәаз иахҟьаны, аҩныҵҟа зегьы, аҩнгьы идуӡамызт, ахәыҷқәа ахьышьҭаз, ахьышәҭҳәа иаакәшан амца акит, аӡәгьы далыргартә иҟамлеит. Анду дышԥа? Анду дыҟоуп, аха лхы-лҿы ибылны иҟоуп, илҳәо, илуа дақәымшәо, абас, ҳәарас иаҭахузеи, лҭагылазаашьа атәы аҳәара даара ицәгьоуп. Поддержим вас, со стороны района, чем сможем. Но я знаю, что и вы окажете содействие этой семье. Всё, что необходимо, в том числе организация похорон. И всё надо будет взять на себя. Если какие-нибудь сложности возникнут, то обращайтесь, мы окажем содействие. Да, конечно, всё сделаем, всё сделаем. Всё необходимое, я буду этих дней с семьёй, и всё, что нужно будет, если где-то сложности, обращайтесь. Это трагедия. Сегодня к 9 утра произошёл пожар, в доме находились пятеро детишек от 8 месяцев до 8 лет. Все девочки, сестрички, все между собой, с бабушкой, родителей дома не было, а бабушка, разжигая печь, перепутала топливо, плеснула бензин, моментальное возгорание. Пока она выскочила, встала кричать, и за несколько секунд буквально деревянный дом весь выгорел, никакого шанса не было. Гал араион Ԥаԥанырхәа ақыҭан иҟалаз атрагедиаҿы абылра иахҟьаны хәҩык ахәыҷқәа ахьҭахаз инамаданы, Аԥсны Ахада инапынҵақәа назыгӡо Бадра Гәынба иусԥҟала ианвар 6 ареспубликаҿы алахьеиқәратә мшны ирылаҳәоуп. Аҳәынҭқарратә усбарҭақәа зегьы рҟны аҳәынҭқарратә бираҟқәа ладырҟәуеит. Акультура аусбарҭақәеи ателехәаԥшреи арадиои рҿы иаанкылахоит арлахҿыхратә программақәеи адырраҭарақәеи. 32 шықәса раԥхьа ианвар 5 рзы Гәымсҭатәи афронт ала аԥсуа еибашьцәа рҽазыршәеит ақырҭқәа рҟнытә Аҟәа ахақәиҭтәра, ажәылара лҵшәадахеит, иҭахаз рыԥсыбаҩқәа ралгара уадаҩхеит. Есышықәса ари арыцхә азы иргәаладыршәоит иҭахаз, абаҟа амҵан ишьҭарҵоит ашәҭқәа. В памяти ветеранов свежи события января 93-го года. Это была первая попытка освободить наш город от захватчиков, выйти на рубежи, разгромить противника. Возможно, мы в тот момент были не совсем готовы к этому. Возможно, не хватало сил, возможно, средств было маловато, но желание освободить, быстрее войти в город было огромным. Ребята, которые стояли рядом со мной вот в тот момент, во время проведения январской наступательной операции, это вчерашние учителя, врачи, люди сугубо гражданские. Ещё как таковое Министерство обороны не состоялось. Шло только формирование силового блока молодой, только-только появившейся республики. С горечью вспоминаем ребят, которые остались на подступах к городу. 37 человек погибло. Многие попали в плен, были ранены. И нам командование Грузии передало ещё тёплые тела, которых перед обменом просто-напросто были застрелены. Сегодня надо помнить о том, что произошло в 92-м году. Надо быть готовым в любой ситуации к тому, чтобы защитить своё государство, защитить свою семью, своих близких, свой уклад жизни. Я думаю, командование на сегодняшний день и руководство Абхазии делает для этого всё возможное. Аԥсны Ахада инапынҵақәа назыгӡо Бадра Гәынба ианвартәи ажәылара 32 шықәса ахыҵра инамаданы ааԥхьара ҟаиҵеит. Уаҟа иазгәаҭоуп: 1993 шықәса ианвар 5 Аԥсны жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьра аҭоурых аҿы фырхаҵаратә рыцхәны иаанхоит. Уи аҽны Аԥсны аруаа Гәымсҭа аӡиас ирны рҽазыршәеит ақырҭуа мпыҵахалаҩцәа рҟнытә Аҟәа ахы ақәиҭтәра. Рыцҳарас иҟалаз ари ажәылара ахықәкы зынагӡамхеит. Убри аан иҭахеит 37-ҩык аԥсуа еибашьцәа, ахәрақәа роуит 100-ҩык. Ианвартәи ажәылара ахықәкы шазынамыгӡазгьы, аиааира амҩахь ҳназгоз хҭыс дуны иҟалеит. Аԥсны ахьчара зхы ақәызҵаз афырхацәа ргәалашәара ҳгәаҵаҿ иаанхоит наунагӡа. Абас аҳәоит Аԥсны Ахада инапынҵақәа назыгӡо Бадра Гәынба иҟаиҵаз ааԥхьара. Ашәҭқәа шьҭарҵеит ианвартәи ажәылараҿ иҭахаз ргәаларшәаразы аибашьцәа Гәдоуҭатәи рбаҟа амҵан. Анаҩс Сергеи Дбар ихьӡ зху амузеи аҿы аибашьра аветеранцәа иргәаладыршәеит урҭ амш хьанҭақәа, еиҭарҳәеит ахҭысқәа, рҩызцәа рҭахара шыҟалаз. Маҷӡак аҭоурых шәасҳәар сҭахуп, избан иаалырҟьаны Ажьырныҳәатәи ажәылара зеиҿкаахаз. Абри аиҿкаара анапхгара иҭон аполковник Сергеи Платон-иԥа Дбар. Усҟантәи аамҭазы ҳара бџьарла иаҳа ҳаӷәӷәан Гәымсҭатәи ахырхарҭаҿы. Ак ҳамақәан, аха Мрагыларатәи афронт аҿы напышьашәла еибашьракәын, усҟак акгьы рымаӡамызт. Ԥхынҷкәын 26 рзы, 92 шықәсазы ақырҭцәа жәылеит Мрагыларатәи афронт аҿы. Убасҟан маӡалатәи асиа ҳәа иҟаз аҿы еилатәаны ирӡбеит аӷа абрахь дхьадырԥшразы абри ажәылара еиҿыркааразы. Азныказы еилкаан ари ажәылара аԥыжәара агаратәы ишыҟамлоз, аха аӷа иҽаниԥсаҟьалак имчқәа кәадахон, убри имчқәа аныкәадахалак арҭ мрагыларатәи ҳашьцәа ирылшон рҭыԥқәа ахьчара. Абас Гәымсҭатәи ахырхарҭаҿы аибашьра иалагеит. Гәымсҭа ираз зегьы рҟынтә, абарҭ рҿынтә 37-ҩык аԥсадгьыл рхы ақәырҵеит. Урҭ рҟынтә 11-ҩык цәгьаԥсышьа рыҭаны ишьын рыԥсы шҭаз. Дкәашон уи ахаҵа, дкәашон, ицәа акәын хараԥсҭ ҳәақәа ркаҭқәа, аарлаҳәа аԥсымра ҭашәон, илаҳәуан зегь зныруаз аԥсаатәқәа. Дкәашон ихаԥыцқәа ихырӷәӷәа, дуазыруан инхаз зегь шәеилаҵәа. Мап, агьылшом ҳаӷа, иҳаман аҵас еиԥш ахацәа. Иԥа инышәынҭра дакәша дкәашон, ԥсыуамзар ас зылшарыда, ахрақәа ахаҳәқәа рҿышәшәон, иқәҿырҭуан абасҵәҟьа згәаӷьыда. Ушԥашои ҳаԥсадгьыл Аԥсны, уҭоурых зегьы ашьамҩақәа нхало, зегьы-зегьы рзыҳәа уразны, уразра мцаԥшьны иуцрало. Дкәашон уи ахаҵа, дкәашон, иҷкәын ибжьы иаҳаӡомызт, иазымчҳакәа аԥсымра ҭашәон, аԥшаҵәҟьа шанхон иқәцомызт. Амшгьы цәгьан, даара иманшәаламызт аҭагылазаашьа, аха аҷкәынцәа абаталионқәа дасу рнапы ианыз, зегьы исахәҭаз еиԥш инагӡаны, нас аманшәалара ҟамлеит, избан акәзар, ари арра аибашьраҿы аӡә днеиран дахьыҟоу данзымнеилакгьы, уи ишьҭахь инеиуа иусқәа маншәалахаӡом. Абас ирацәаны хәыҷык аманшәалара ҟамлазт, убри азыҳәа абри январское наступление ҳҳәоит, нас, убри аахақәа ҳаут, иӷәӷәаны аҷкәынцәа ирхәыз ыҟоуп, иршьыз ыҟоуп. Вова Начач абри Замостянский баталион ҳәа иҳашьҭан. Иара ҳкомандирс иман. Ишерский фронт ҳахь командирс иҟаз Амиран Берзениа иҟан, убри игәыԥ ҳаргьы ҳалан. Ажәылара ҟалаанӡа аштаб аҿы ҳаизигеит, Платонович иҿы, убра аштаб аҿы ҳаизеит. Убасҟан дус агәыԥқәа иҟарҵаша, ҳазнеиша, егьи зегьы ӡбаны иҳарҳәеит. Ҳара ҳгәыԥ абри Гумистинский мост ҳәа изышьҭоу абри Верхний Шера, убри ацҳала ҳаиасны акемпинг ҭаҳаршәырқәан, нас ҳашьҭахь егьырҭ агәыԥқәа абри Шараҭын команда ыҟан, ари Чеченский баталион ҳәа ҳазышьҭаз, Шамиль игәыԥ ҳашьҭахь дара иаиасракәын, ҳара заданиас иҳамаз абри ацҳа аминақәа егьи убри зегьы амхны, акемпинг аҿы ҳнеиракәын. Ара Гена Карданов, иара игәыԥ 10-ҩык ыҟан. Убра ҩыџьа аԥсуаа рыцын, егьырҭ рызегьы кабардинеццәа ракәын. Дара ҵҟала аӡы ирны, ҵҟала ицар акәын, ҳара хахьла ҳдәықәлеит. Шьҭа шахьеит, почти асааҭ 5-6 ҟалахьеит, акоманда ҳауӡом, аблиндажқәа ҳарҭатәоуп ҳазԥшыз, Вова Начач ус иҳәоит, шьҭа ацҳаҿы ҳлыбаароуп ҳәа. Ацҳаҿы ҳлыбаауеит ҳәа ҳандәықәла, ари аҷкәынцәа исыцны ицаракны иҟаз, аблиндаж аҿы ора шәгыл, шьҭа ҳцоит ҳанысҳәа, абра Едик Ҭраԥшь ҳәа дҳацын. Ас ихы ларҟәны дтәан, ҳцоит, аха ҳазбаарго, иҳәеит. Уара иуҳәо закәи ҳазбаарго? Арахь ҳааргароума, Аҟәа ацентр аҿынӡа ҳцароуп ҳәа ус лафс еибаҳҳәеит. Ацҳаҿы ҳанлыбаа, шьҭа лашахьан, арахь масхалат ҳәа мақәак ҳарҭан, ну, ашьаршьаф иалхны. Иаҳԥырхагоуп, игьыл-гьыло, уара иҟоу жәдыруа, ари наоборот иаҳагьы иаҳԥырхагоуп. Ани ҵҟала ииасуаз џьара асык илахоит, аха ацҳаҿы иаҳшәаҳхәап ҳәан, иҳамақәаз абри масхалат ҳәа иаҳшәыхны, ҵҟа ҳтәеит, ҳаԥшуп, ҳаԥшуп, ушьҭа, ну, асааҭ 7-8 ҟалоит. Иҟаҳҵои ҳәа Вова Начач саниазҵаа, уара команду дали, надо переходить ҳәа. Усҟан аҷкәынцәа исыцыз, нас, акоманда ҳаузар ҳцап, егьырҭгьы нас ҳамышьҭахь ииасып ҳҳәеит. Ацҳа ҳанеис, хахьла ҳакәын ҳҳәазо, ацла ҳанеис, убра аминақәак иаҳбаз зегьы иҵаҳхит, минак аҵлаҿгьы икнаҳан, уажәы Монка ҳәа иашьҭан усҟан, уигьы иамхны егьины, шьҭа, ну, ҳус ҟаҳҵеит изуҳәо, ҳара адҵас иҳарҭаз инаҳгӡеит. Егьырахь ҳашьҭахь даҽа 20-ҩык аҟара абра Лиониа Боџьгәа дтәоуп, егьиуп аҷкәынцәа, ҳашьҭахь ииз Вова Начачгьы дрыцын. Уара абра ацҳа аханы уже 20-ҩык ҳаизахьеит. Снариадк ҳалаҳарҳаз зегьы ҳашьоит. Иҟаҳҵо, аԥхьа ҳцо, ҳашьҭахь ҳцо. Нас ажәылара ажәылароуп, бгоит, аԥхьа шәдәықәла. И вот сара даҽа хҩык сыцны аҷкәынцәа аԥхьа абри кемпинг аплощадка ахьыҟаҵанӡа ҳнеит. Уа ҳаннеи, убра БМП гылан, танкгьы гылан, убри БМП ԥаҳжәит, дара макьана ахысрагьы ималагацызт, иаша уҳәозар. Убри БМП анԥаҳжәо, дара ахысра ианалага, ҳазнеиз анырба. Аиҿахысра убас иҟалеит, ухы узышьҭымхуа, унапы узышьҭымхуа, ну, умакала ахысра иаҿын. Первый Вадик Дбар ҳәа дҳацын аҷкәын. Уара, Робик, срак скит, ҳасаауп, говорит. Ашьа ҳаирҿы сҳәозаны саннеи, ибушлат зегь кәыткәытны, аха иара имаахаӡеит абри ибушлатагьы ашьҭахь зегьы инԥжәа, акьааха џьишьеит. Аа, Вадик, умшәан, говорю, уара агха умоуӡацт, говорю. Макьана, говорю, ҳаибашьыртәы ҳауп. Убри зеибаҳҳәоз, абри Ҭраԥшь Едик ҳазызҳәоз, ҳазбаарго ҳазҳәаз, ҳаԥхьаҵәҟьа дкаҳаит. Дынкаҳа, боцман ҳәа абра ипатреҭ икнаҳауп, Аџьба Батал боцман ҳәа иаҳҳәон. Уара, Робик, ари дыԥсит, говорит. Уара, ну, макьана, говорю, дҳазҭыгаӡом. Ихәны иҟоу ҭаҳгап, говорю, нас иҟало ҳбап ҳәа зысҳәоз, Пазик Лабиа ҳәа дҳацын. Пазик Лабиа дырхәит. Пазик Лабиа данырхәа, Вадик, ну, ани, иаахаз егьи, Пазик иҟоу удыруа, Вадик иҟоу удыруа, абри дҭыгатәуп ҳәа. Вадик инапы дынҵаны, Пазик инапы ҿаҳәаны, Вадик, ҳаҩыџьагьы ҳаанхеит, боцман рыцҳаи сареи. Ҳазԥшоз ҵҟаамни кабардинская бригада ҳәа раҳҳәон, 10-ҩык ыҟазаргьы бригада ҳәа акәын израҳҳәоз. Дара ҵҟа аӡы ирны, абри кемпинг ҵҟа дамбақәа ҟаҵаны иҟоуп. Убри адамба ҵҟа инеи, боцман иоуп исазҳәо ахәаша. Уара уԥшы, уԥшы, ақырҭцәа, амшгьы цәгьан, аха абушлаҵәҟьа ршәӡамызт, абри акительқәа мацара рыбжьара иҩны, убра полианка хәыҷык ыҟоуп. Человек 30 еицуп, абанҭ ирыкәшаны, ауадара инеир, ҳаҳтәқәа ирбаӡом, потом ҳаҳтәқәа, ну, хахь уԥшыр иубоит, аха ани ҵҟа иҟоу убаӡом азы, баша иаарыкәшаны иршьоит. Иҟаҳҵои ҳадынҵа, иҟаҳҵараны иҟеи, говорю. Иҳалшо ҟаҳҵап, и вот ахысра ҳалагеит ҳаҩыџьагьы. Убра ԥыҭҩык ҭаҳархеит, аха даргьы даргьы мхысызи, раԥхьа боцман рыцҳа иаахеит. Уи саԥхьа дынкаҳа, иҿы сҳәазоит ҳәа сзаҿыз саргьы исаахеит. Ну, ахы саахеит, аха сзыҟоугьы сыздыруам, сылақәа анаасырты, сызԥшыз, убасҟан дҳацын, нас уи аамышьҭахьгьы герой ирҭеит, Мковиа Мераб. Убри Мковиа Мераб дҳәазоз даауеит, уара уарахь умаан, арахь саргьы сызҭыгом, уаргьы уҭахоит ҳәа зысҳәоз, абџьаргьы икӡам, убри дара ирбон абра ҳара ҳазҿу иаҳахьаз. Дҳәазо, иуҳәо закәи, говорит, укажьны сраҩны сызбацоз. Сызҿыз дҳәазо данааи, ари исыхьыз зегьы ангәеиҭа, умшәан, говорит, ҳаиҭыҵуеит, уҭызгоит ҳәа. Убри зиҳәоз атанк абжьы ҳаҳаит. Ҳханы, ну, 7-10 метра аҟара уаҳа бжьаӡамызт атанк ҳханы инаи. Мераб, говорю, сара срюкзак даҽа гранатак аанхеит, убри иҭоуп ҳәа, убри гранатала убри танкгьы ԥижәеит. Убри аамышьҭахь ҳҳәазо, иара абра изеиҳәаз еиԥш, убри аҽны убас асык дәықәлеит, ус асы сара уажәыгьы ааигәа исымбаӡац. Ну, уаԥхьа 2-метрак, 3-метракгьы убарҭаӡамызт. Убри асоуп, асы андәықәла, иҳацхрааит амш, аиаша уҳәозар, аӡәгьы ҳаимбо аныҟала, цәгьа-мыцәгьала ҳаиҭыҵт. Убас убри ажәылара ҳара иаҳхаҳгеит. Иара нырцәгьы аҷкәынцәа иҟаз арахь изымнеиз агха зуаз ҟалеит уа, Мушба Рома агха иоут, Харазиа Џьуби агха иоут, убас аиҿахысра ыҟан, ну, зхы зышьҭымхо, этот, егьызымбо, Арлаҳа, нас сара уаҳагьы, иаша уҳәозар, сыныргагьы акгьы сгәалашәаӡом, аҷкәынцәа нҭыргоз уи, оказывается, усҟан ирызҭымгаӡеит, нас адырҩаҽны переговорқәак ҟаҵаны, егьи инаирыԥсахуа, убасоуп изҭырга. Ахԥатәи арота Ешыра, Цкәы Лавренти напхгара зиҭоз, 12-тәи ашкол иҟоуп абра Маиак Аҟәа. Уи абри Гәымсҭа ахырӷәӷәарҭа аҟынтәи 3 километрк, 4 километрк аҟынӡа ибжьоуп. Убри агруппоуп 12-тәи ашкол аҟынӡа инеиз. Убра ааҩык ахацәа аибашьцәа ҭахеит. Шаанӡа сара схаҭа арациа садтәалан, акоманда ҳашәҭ ҳәа раҳәара саҿын, шәыԥшыз, шәыԥшыз шырҳәоз сшеит. Убра дәҳәыԥшк ыҟан, хәыҷыкгьы идуун. Анцәа имчала асы иалагеит, ҳрымбартәы аӡаҿы ҳалбааны, убра аҩбатәи афронт ҳәа ҳашьҭоуп ҳара, ихҳартит. Азажәа беинаркны, ҩбанӡа убра аиҿахысра ҳаҿын ақырҭқәеи ҳареи. Убри иалагӡаны, абри ҳаҷкәынцәа ахԥатәи арота ахьыҟаз хәыҷык авозможность раҳҭеит. Убри дара, сгәы ишаанагоуп уи, ирыԥхьаӡеит ани отвлекающий, арастәи основное направление боя ҳәа. Убри аҟынтәи рымчқәа зегьы абрахь ҳара ҳганахь еиханы, убри иаларшаны аҷкәынцәа ихәыз ҭыргеит. Иҭахаз уи аамышьҭахь нас аԥсахрақәа рҿы ирыԥсахит. Ара зыӡбахә рҳәаз Бигвава Рауль дыздыруеит, уи 15-16-тәи ажәыларан дҭахеит, иҷкәын иареи еицеибашьуан, даже издыруеит, иҷкәын аб дааныжьны ахәы дшалаигазгьы, нас уигьы нас ҭоурыхны иҟоуп. Ажәыларақәа зегьы иҟаз, адҵақәа иахьҳзынамгӡаз ирацәаны иҟоуп. Уи январ 5 ыҟоуп, ноиабр ыҟоуп, 15-16 март ыҟоуп. Аха ажәыларақәа зегьы агхақәа ҳамазаргьы, убри иаларшаны аиааира аамҭа ҳзаанагеит, иҳацәҭахаз рацәахеит, аха убарҭ ажәыларақәа иҟамзар, сентиабр 30-гьы ҟамлар ҟаларатәы, нас ус иҟан. Аҭоурых ҳахәыҷқәа ҳаиҵбыра иаанхо ирзаанҳажьуа, абри нас, абра Рауль Қьазым-иԥа далацәажәон, командир Афон рота аиҳабы, аԥсны афырхаҵа, Аҟәа, абри аҩадатәи Ешыра амост ҳанықәсоз. Убра аԥхьаӡа иқәсыз Аԥсны афырхаҵа Рауль Криа ивзвод иман дықәсит. Сыздырам, нас уи иара кәамаҵамақәак амазар акәхап, уа ашәҟәы рҩит, батальон имени Баграмяна прошёл первым, ари ҳара ҳҭоурыхоуп, аԥсуа дахьыҟамыз, даҽа милаҭк иҟаӡамызт. Ацхыраара ҳарҭеит ҳашьцәа Нхыҵ Кавказ зегьы, аха ҳара аԥсуаа ҳахьыҟамыз аӡәгьы дыҟаӡамызт. Ари ҭоурыхуп. Иеибашьуаз раҵкьыс зџьабаа рацәоу ҳашьҭахь иҟаз ҳанацәа роуп, ҳаҳәшьцәа роуп. Зегьы агәабзиара Анцәа ишәиҭааит, еибашьра рыцҳара Анцәа ишәимырбааит, Анцәа дуӡӡа дышәхылаԥшааит. Ари арыцҳара ауп ҳаидызкылаз, аха хьанас ныҳәоуп, ҽаанбзиала шәнеи, шәҭаацәарақәа шәрыгамкәа Анцәа иҟаиҵааит, агәабзиара агәамч Анцәа ишәиҭааит, саҭашәымҵан. Иазгәаҭатәуп Сергеи Дбар ихьӡ зху амузеи аҿы ишаартыз аҩбатәи иҿыцу азал, аԥсуаа рыбзазареи рқьабзқәеи еиҭазҳәо. Даур Инаԥшьба, Елиф Адлеиба, Камила Џьапуа, Лилиан Маршьан, Кәасҭа Ԥарлиа, Аԥсуа телехәаԥшра.